Hallo, agus fáilseanmh go CBBC Aig A Mhòd lochaber da bhíle fichid sa coig. Mar a híisiú ha múlian saibh mo chúlú agus sauna seo Lorg sin luchciúil talentach a ha dolaal faun no jain tronseachcain agus nach síne ha forstanach. Trúid colum is hísin mar a ha cúsin na dul. Wow, ha Joe Hollis an áte seo. Ha néim sin inis ach bic an ceol. Agus has an dul hás chug le cúteacin ein fíormha an a farpaise bhogsa. Tá láiste mília.
Sinne heen Aiden. Wel, chwnnw sy'n ule an hyn chwn mas a haw ein ietan. Ach, hwyl y mysio, gybyw cleich iwnstrum et sy'n eile, cwtioch. Fel sy'n ffyd? Ha? Jay haw cleich? Be mi cleich a focsa agus a fíl. Vokse, stalum sy'n agos feel cwtioch. Jay iwnstrum et sy'n Charlotte. A focsa. Joe Rickers Cariru, ha sy'n gymac o ferch yn gymac toliche. Nes isio, fel planigyn sy'n biacet ysdywi e fod. Ha? Jay haw gianw? Ha sy'n dal i syd lion. Cafel y dol? Yn Sbaen. Wow, wel nach mi ha ffarmatach mi i'n sy'n. Agos Jay haw cwared yr erst i fi gianw as y Sbaen. A cleich sy'n isga. Wow, taig fod y son sy'n Aiden, agos ha mi doch ysgu fi Joe lion sy'n acet. Mhòid da vile tickets a quick. Yn o sut ma? Halo! Mae fa mes ysbyddiwch eich gyrwa gleifa. CBBC Aig A Mhòd.
Wel, sinne bhuaine sa dhéadastan far an dachanne sin ré gerúnd hád a choléige trin. Agus, bhlis a catéir seo. Bí sin rá marach a le tuideoch agus ma hasfuir son na bhacin chaid ríist, bí an program iPlayer BBC agus YouTube BBC ALBA. Tírin drast.